Pini berta nang paklang pon peprang kardom karbiang long. TK News ke lang aratu tumaphan. Nili berta thana bang pipen moromi phangchu pipen si berta nang paklang ponik po. Pini phirang ke penai pale berta arjupon pamisinang. Okereng lime sasai hemalong ningkan eseka mai pikang nipon for phai kep apor malong pen mai pangcheng ponsi okereng lime chairman Anil Bebensi mai chipahem phupon lo labangso okereng alimes ningkan ingkoi rapli kechok lapen ningkan isi ki claim kedam kechok audit amai padopon lo kedam tang aningkan surihini re ingkoi ahut ke claim kedam pen chenglok kaching waipon lake labangso alimes along tangka kepadam lapen rada tumaphan sangkeron pon lapen labangso amai along rat lapen limes along members atum pen chithan chimum pon lo labangso alimes along kaching waisai kedeng pon lake non kewang gr ni tami ke messenger aphan rada tum pen chingwai pon si deposit mobilization hour sai tami rada phan ingpu pipon lo lapen monon fit okereng ahawar kereng werja phan tami mathasi cooperative bank pen tangkaram si sub branch cooperative bank ason radatum aphan ingpu pipon lo radatum tami nangchuru pon lo lapen BMGKY asang tami adontin tami kilong eji aphan si bor ipon lo lapen labangso okereng lime salong sale order 1463 ando labangso amai along COVID-19 protocol ateng pen khoi pon si bang phokep abang phu abang phi atum si chitong pon unchot lo lapen sale order akimi amen kaselemji atuma phanke tangka pharoi si rakep anam NC sale order akimi amen thapon po waisong terang report TK News Adobe pinidak reng lem song kebang Adobe media akhai poton tabe ini tum pinidak 24 years ke playing ini ningkan si lem song mate hoi miti long ki bi so ningkan si ke chok audit mate meeting lo bini bangke asi bangso meeting long ditum kadang we so mate yang kidar tum do asi da dog we tong lo la si chingwai go ada we rat pen chingwai si tum son soni mesen next ke bang je pan chingwai pon lo labang ke sia ke menai bang ke lo ni tu homobai hubit tu office lobna payment pen deposit mobilization pu rat pen jingwai si mesen over sai mo phi okreng apir thelo mate homai huiti along pareng berji fan ni tum deposit mobilization pu pen dak isi cooperative bank pen tangkaram pen ni tum dak bank isi cooperative bank hakha ko son si abran son ke ponai je fan ni tum dak tabor i pen ni tum harat kurang kro pajir lo kadok itu tara sinali tum kadok we press media tum sami solam bang kadok we karding lo to no kan tum chuning dilo lasi puthot akoli tum chingwa tilo labang ke la BMGKY asang kiron long kadok we hanta thanti pen tan tum kiron ponji pan kadok we claim pon bomlo tumi headlang tum la BMGKY asang Dindayal kupul ho dok sila nam tu Dindayal Pandit Dindayal poitha men pen abar ki thiar ni pen asor ni tum lasu modi aputo abek pen tum sangron pangcheng pon lo optumi opening pon la khai alang li joti timu hen pen pin asor ni nang tong dun alang li ni to meeting long ningkan sik rat pen chingwai meeting lem song chingwai meeting no alang li joti timu ni tong lo la pen observer stroke khai ni tong lo la pen adogi itu dah popular menjadi kardom. Nangli tumla bangso lem solong shareholder bang kondo. Oh shareholder itu 1463 do. 1463. Kadang wepen ni tum dak ni tum COVID-19 protocol pen money pon sini tum munit bang hoke pon si pacetong uncor lo shareholder athema kasih ciri dak nang cor masih la vaccine ki piton si hang cor lo. Non tela kimi shareholder fan ko pilo matha po. On ni tum kimi shareholder fan pon po lang thon harus sila kep anang pisi nona kimi shareholder kanang po laban kisi tangan do tuhan da apu la family tuhan si aku shareholder di pon bori pon po ni phai ingkora tro army ada po phai kep alom pen pangcheng pon si hawar ke hat kar bijutang asong mati tiri kam amai atuma hin pen
Autonomous Council Medical EM Khonsing rongpi aphan chophapon sing non kebangji ingdeng ingkora sirkep hawar karbiri sunim so rong aje aphan pini pen EM rongpi asang ho ari deng pen sahemta kangpupon lapen luit sitame sompon labangso along hawar ke hat karbi jitang asong amai phu rohim te rang japon si chunbang noren rongpi lapen hawar ke hat karbiri sunim so rong aje amai phu brojen timung chunbang paniram timung dihin rimbang Ghanuram tiso atumpen cirap citusi ing samjin pen bangso alo ing samjin pen pachunpon lapen pining ingdeng ing kora sirkep hawar karbiri so rong aje sangti mili pathu aklam along sitame nini pharman talon pon pupusi hawar ke hat karbiri sunim so rong aje amai phubrojen timung ahin pen sitame pachini don lapen pini lo eke sompon along tirim tiram ke mesenja phanpura se karkli sitame bangso se karkli ponalong wumut wokan sitame me pon sen pusi phan pachini pon berta nanglo longba monrong phari report tiken news non kebangji ingdeng ingkoira sirke pa farmanpura dak junel karbi youth festival labangso a program along pini ke chengsi labangso a program labangke longe ke sompon lapen ladak reception committee saya hem kangpu lalong nang chetong dun nili ilitum karbiang long autonomous council ining ke chethe apen ning ke chingsam alangli ake hai sar khonsing rongpi lapen ladak hawar ke hat karbi junel festival reception committee kaddo kawe claim ra bangphu bangphi lapen hawar ke hat Phuluni Youth Development Association atumpen pini Phuluni ahithialong dasbin keron pon labangso dasbin keron nangkok ke jasmet hithi kula dalong ke pater pikajok hithi arahi avedetiti lasi pini Phuluni Youth Development Association atumpen pater piponsi pini thingpi aklim ke elapen dasbin akulatin ronponlo Probin Taro report Tiken News Te pini ilitum Phuluni Youth Development Association ahin pen dasbin lapen thengpierong ipono lapen ilitum Phuluni ahit chielong keter ke er kebarcho ajuni si ilitum youth atum pen asabet sitame dasbin ronpon iklongo kasi lan so se mane rat atum pan chuning ri adupon ke nilitum ahin pen ke mane keter ke ra hormu lai ke warta pe de panti nilitum Phuluni Youth Development Association pen chuning ri pon iklo kadu be phanda Senang itu mah youth development dan aku non kebang jilang, perang kebang jilang asemang ini senang itu doma. non ke bangji prang ke bangji lang ke ilitum Phuluni Youth Development Association pen ke non pini Phuluni long pangching ponlo dustbin ke ron lapen thengpierong ke lapen non next ilitum center long ta dustbin lapen thengpierong iponji Youth Association Development Association pen itu dustbin saritan ron ponlo lapen ingpi sita ponlo lapen non la rada tumhan ka chuningli la Phuluni arada tumhan ka chuningli kubangke kupeni kichu hormu lapen chips of packet punon la pu kagos punon ta pu bartap jam je pen la dustbin long na kevar pi pagli chuning Lili tum ki puji ke ngesen lo la sonang iti konte ka pose alang itu matan so se nili tum hanang kerat thek la haya ke ter ke ar mate dasbin nang ki pot alang itu mata churu lo lan so se ke joy ke nang piya pan se chinin bi pon এই যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ কোলাত যি ফুলনি নিচিনা এটা সৰু ঠাই ধুনীয়া ঠাই আছে এইটো আৰু পৰিষ্কাৰ পৰিচ্ছন্ন হ'ব ধুনীয়া হ'ব এই কাৰণে আমি তেওঁলোকক বহুত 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 শলাগিছোঁ বহুত ভাল পাইছোঁ বহুত বহুত ধন্যবাদ যাচিছোঁ এই নৱগঠিত যি ইয়থ এছ'চিয়েশ্যনটো আছে যি ডেভেলপমেণ্ট এছ'চিয়েশ্যনটো আছে তেওঁলোকৰ উত্তৰ উন্নয়ন আমি কামনা কৰিছোঁ তেওঁলোকে আৰু উন্নতি কৰক আৰু বিভিন্ন ঠাইত তেওঁলোকৰ উন্নয়নমূলক কাম আমাৰ দৃষ্টিগোচৰ যাতে হয় এই কামনা কৰি মই তেওঁলোকক বহুত বহুত ধন্যবাদ জনাইছোঁ Nituna kira po pusila tum alang tum pini panang kira pusi lahai hormu keheng no pen ke pini langmuda hormu ke thabjia dim ta dasbin pusi areng loglam sipu itu mangke pini hala prang bong ore hep ta kasure hep pasang si no mangke kichu gue ore hep
la kum tanang bipi la sora he tanang bipi dara phita la tum non ni tunglong la alo am penke la pulan APHLC Songjapo Kursing Timung APHLC amai phuja ai katharapan police atum kang nanga puthak pherangke amai ke pha Pini ada por pioneer capacity malompen APHLC Songjapo Kursing Timung amethang asahem along pherangke amai ke phapon laso pherangke amai ke phanang kok laki kedam tang September 9 2021 arni Monson alamdon kachitok long fruits 2.3 lapen 2.9 aputhak patumi lamding root along ningkang samse chipaklang pon ahut police atum APHLC amai phuja ai kathar lapen kep arisu atum aphan kangnang pon aputhaksi pini pherangke amai ke phapon laso pherangke amai ke phapon laso pherangke amai APHLC asongjapo kursing timung kaningje pon lake India det ke isi democracy adet madu organization social organization political party sitame kase songje fan aja kongdo mati Karbi Anglong Autonomous Council kacharia tungtong kachini nema mati Assam Police tungtong democracy aran kachini nema pusi laso pherangke amaya long jaipon hawar khat pen long bamon rong phar report TK News niltum APHLC asong pen patipi ponsi halak 2.3 lapen 2.9 alama puthak je song lo ka je song pen Assam Police lapen Dakar Bianglong kacaria tum kito ya joksi pini APHLC songja tum hantai res dead lo lapen itu masar panda binaan jail ke thabji kere je phansi body piglos ta melang li phane res unit dead lo lasi kupia pas yalang li tum ka protest na kokma ulo tang del tum hala MOS 2.3 lapen 2.9 lo henodak kedo ko ka joksi tum protest na kok lo la solama puthak scrap nangji po lama puthak itum kache song pa dolong la sok pa che song long demokrasi arwana kar kandona pot wala mang sin tum theklong la sin tum atumi la sona od lang no na klem no magene tum APHLC hin pen stame condemn lo apel lang tum han am so se ra tum ke pat kichini kenang sot la son od lang no pen mangkel tum ta kachire ta kenang sot apen son bidilang no nang iklem nun mangke nitum APHLC menta condemn lo lang tum tim Karbi Anglong lapen Assam government apa tum condemn lo mangke lason demokrasi arona kar kandon pot India long democracy country pulo tang nitum emena right emena jakong kici hanggan tinda a right do mata rondo hala so kici hangalong litum hanang kam kedon mangke itu APHLC menta condemn lo mangke la 2.3 apen 2.9 la solam rat pan kapacheni lama puthak nitum kache songlong nang apa siksa dut nang klendun along bang trok si han hem kang sam ke pon et ke lo le blon te nang le tum chi song bom jilang ma ke song bom bolen tum ke laki athe India long ke democracy country laki nitum peaceful be se tum tumi dolo kache chok kache thengabi athe nilituma songja po a president ke hai sar jai gatha ke ahud isi ke administration ka charia banglo alang ke administration kachari lo pulote India der lo popisi ke claim nai ke jam nai bang ke alang si chini lo alang ke mesen ke ja ke mesen sil tum hanang than lo bidi sore pinia dali tum han Karbi Anglong arat phan heno dak nangji law and order ta me heno dak nai po phale claim kali tum peaceful bensi dolo democracy arona teng bensi pulotang de dak kupinia ke sik sak dolang ma government atum ta pini APHLC tum ke che thenga che chok dolo ma lasi laso bang itum charjunang kokji lasi alang likin inut isia det kachari bang abang fort deng lo isia DC isia district long administration kachari abang kuprote alang ta chini TK News pen pini birta puansi kangton iglo kardom